Rydym am roi'r pŵer i gynghorau sir godi ardoll ar bobl sy'n aros dros nos yn ei hardal. Drwy dalu'r ardoll, bydd ymwelwyr yn cefnogi'r llefydd maen nhw'n mwynhau ac yn cyfrannu at y gymuned leol. Bydd hyn yn codi arian newydd ar gyfer twristiaeth gynaliadwy a bydd yn helpu i warchod harddwch Cymru i'r dyfodol. O lanhau traethau i gynnal a chadw parciau. Yr awdurdod lleol fydd yn penderfynu sut i ddefnyddio refeniw i ddatblygu'r economi ymwelwyr yn lleol. Gyda'i gilydd bydd y trigolion lleol a'r ymwelwyr yn rhannu'r cyfrifoldeb o gadw Cymru yn wlad arbennig i ymweld â hi. Mae ardollau ymwelwyr yn gyffredin mewn gwledydd eraill dros y byd. O America i Ewrop, Asia a Seland Newydd. Bydd llawer ohonom wedi talu ardoll debyg pan oedd ymarwyliau heb sylwi dim. Does dim ardoll yng Nghymru ar hyn o bryd, ond bydd deddfwriaeth yn cael ei chyflwyno i'r Senedd ei ystyried. Rydym yn tybio mai 2027 yw'r cynharaf y gallai ardoll ymwelwyr ddechrau yng Nghymru. Dros y blynyddoedd nesaf byddwn yn gweithio gyda'n partneriaid i greu ardoll sy'n iawn i Gymru.